And it makes me very sad for someone to just water it down to call it kuhesabu samaki. It is not. It is not. And if you want us to thrive as a ministry, as a country, where this opportunity becomes our next economic frontier, we have to invest in it. What you should be asking us is, show us the report of the work that has been done, and we give you the detail to it. Ya mwisho kabisa nikikujibu ndugu yangu. So we are okay to count gazelles, elephants, lions, because why? Tourism and economic gain. Na is it different from wale vitu viumbe vinavyoishi kwenye samaki? It's the same. It is the same. We just need to explain it, how it's done. And by the way, so that you know, it requires a lot of science. A lot of science, because you have to determine even the weather pattern. Maji yanakuwa moto, baridi, kiasi gani. So what I'm happy to do for you is one day maybe to give you a detailed reporting on what stock assessment really means. But let me assure you, and I'm saying this really kwa roho safi, if anybody attempts to say we should never do stock assessment, you are simply telling us, allow our neighboring countries to benefit from our very basic God-given natural resource. Because Somalia is doing stock assessment. Tanzania is doing stock assessment. Seychelles is doing stock assessment. Mauritius is doing stock assessment. South Africa, everybody does stock assessment. Lakini sisi unajua, bahati mbaya hii Kenya, kila mtu ni mjuaji. Tena siku hizi vile tuna mtandao, kila mtu yajua kila kitu. Mtu anaweza kaa akashika mtandao rahisi TikTok, akaanza kuongea mambo ya afande. Hii redio afande ya lolote. Na wewe hujakanyaga redio hata siku moja. And that's the country we live in today. But for me, as a CS here, me, I'll make the right decision. That is for the interest of the people. Sitoogopa wale watu wa mtandao wakisema sijui huo samaki wa hesabu. Tena mmoja hata sijui hajua hesabu moja, mbili. We will not be derailed. We will be focused on what needs to be done. And we ask that you support us in making the right and good decisions that are progressive. Asante. Thank you so much. Let me show you. Leo mambo ya kwanza ni kwamba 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 ni kwamba